صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالبلاد والعباد والخلق من اللأواء والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأسقنا من بركات السماء وأثبت من بركات الأرض. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. Allah'ım bizi yağmurla suvar, bizi ümitlerini kesmiş kimselerden eyleme. Allah'ım bizim için ekinleri bitir, bizim için memeleri sütle doldur, bizi göğün bereketinden suvar, bize yeryüzünün bereketinden yetiştir. Allah'ım biz senden mağfiret isteriz, şüphesiz sen çok mağfiret edicisin, bize gökten bol bol yağmurlar yağdır. Rahmetinle, merhametinle sen acı bizlere rahmet ver, yağmur ver, bol bereket ver Allah'ım. Yapmış olduğumuz dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.